Các khoản nộp đầy trong lễ ra. Các khoản nộp đầy trong lễ ra. lông mông. Bên bác quan lông chao. Chao sư tóc sư thấy áo thông. Sư quan tóc sư kinh áo béo. Cảm ơn chị Chanh Hoàng nhá. Chao sư ti pên sắc Tây Mường. Mông con ti pên cơng Tây Ban. Giao thông mà này gần đấy. Bác ca cha tô ký chip đay lệ ti bên. Tô công chip đay chân lệ ra. Hãy nhanh mới để đợi mi. Lạc lạc bên em thôi. Mi đâm lại. Cứ lạc, mi phải để chữ thủ nó. Con thơ mới. Mi đảy mi à, lỏ cứ lạc lạc bên em con. Cái này mi hết, mi lẻ, mi lốc đó. Mi đâm lại, đâm lại, châu đâm lại. Tô ký chip đay lệ ti bên. Bái không có ngâm nè. Chip đay châm lệ ra. Chip ao chèn chân ngân rin pao khăn không. Chip ao chèn chân ngân vàng trang khăn khai. Ngân say mư tu cai bác ca kinh cơm. Kinh cung ngân trang mở bác quan kinh sư. Cha ký pô lục cha con. Pay lô lễ tinh an. Pay sẻ châm thông tha. Phúc bô hảo bác ca lông mày. Bươn bô đay nhà the lông huân. À, anh có con Hương về bắt cái anh ạ. Bươn bươn sai pay quay. Mày bươn đay má hư. Bươn bươn mạc ma tông. Đấy, cứ lạc lạc với cái này đen đấy. Pay chắc chỉ bát cho nhăng tắt. Tắt đèo mình lấy chắc để ngay. Bác ca tô ký sai đay an ti bên. Cảm ơn em nha. Con trai con ơi. Lúc nào học thành rồi cho lộ diện, bây giờ còn cứ tạm thời đi nè, mới phát cái thôi. Nâng ơi a bác ca trai đay hạt ti bên. Tô công trai đay sao lễ ra. Phần sân ma nộp châm. Phần phan ma nộp lễ. Nộp khâu ma tin lông. Nộp khâu lông tin tay. Nộp khâu ngân tân sư pet tip. Nộp ta sưng đơ hát. Nộp âu mác lang tàu. Nộp âu đau háng in. Nộp qua đến qua đôi. Nộp tình tăng mác sao. Kèn chân ngân đin tao. Nộp âu ác thủy tài đi. Nộp âu thun xà ly máy mang. Lúc nào học thành rồi quay cho xem em ạ. Mọi lò mọi sắc mác mi đồ. Mọi mon mọi sắc phi phung. Cay cắp mà kin đinh mà nang tay cao chư. Cay kin cay ngân. Kin lông tâng nang kin cao quăn. Cay cắp mà pha cay. Cay kin cay ngân nhà phát chưng. Làm sao mà đẹp được như em được ẻ? Bà ơi. Em là số 1 rồi, không có ai đẹp bằng em đâu. Trong này quay mà. Cái cháu có tôi lúc mới mà. Phần phan mà cô mà. Bơng nâng tay lăng lưng đồ mà. Ao a bên Bắc cá đô Vinh. Đồ kiều Vinh cứu mà mê tam. Tắt kiều lông a Bắc quan tâm mê. Kiều cai bên khăm mê ti bên. Kiều kem kiều ngân. Mê tam con đế ra. Học lại coi. Lùm mới sừng bay luôn. Cái cháu có sừng bay. Ban đầu quỳ kháo lông kháo lại. Được. Anh phải đi với người khác học cơ, học với em không được đâu, anh Phi ạ. Em làm em mà, làm sao mà dám dạy anh? Hết chậm chậm thế cái nọng mình hết rồi. Hết pên vam pên câu về. Hết pên câu về. Lạy chương tặng âu quang. Lục nam lạy chương van âu kít. Lục nam lạy chương van âu kít. Kim kít bắc cả thứ tém đang. Kim kít bắc cả thứ tém đang. Khi nào làm lẩu, khi nào làm lẩu đặt đàn rồi lên nhá. Cha ơi, thứ tém tẻo Nam Bang. Cha ơi, thứ tém tẻo Nam Bang. Tém cương hào quang. Tém cương hào quang. Nam ôn. Nam ôn. Chao thứ pay qua nắm răm răm. Chao thứ pay qua nắm răm răm. Mùng nam qua phai phèo bố công. Mùng nam qua phai phèo bố công. Năng cắp cúi bố phên. Năng cắp cúi bố phên. Năng nam cắp bố trông. Năng nam cắp bố trông. Cả phay phay bố máy. Cả phay phay bố máy. Lúc này tính cha thon. Lúc này tính cha thon. Con nam tính cha chao. Con nam tính cha chao. Háo cha thon. Háo cha thon. Cha ơi, cha phưng ta, thế phưng ta. Gọi chứ sao lại không gọi? Mai mốt đặt bàn này là gọi á, chỗ Cốc Pháp là gọi á. Gọi hết. Còn tang pay bố hao. Còn tang pay bố hao. Tự còn lồng sông Lao ngước ta. Tự còn lồng sông Lao ngước ta. Sư lộc lồng ta Lao ngược mây. Tự còn lồng ta Lao ngược mây. Cha ơi lồng đay xây lồng làng. Cha ơi lồng đay xây lồng làng. Sam phản chặp têng ba cương nam. Sam phản chặp têng ba cương nam. Quên thế nào được, nói như thế mà nghe được. Sam phản cha đang cương xây mòn. Đây, then bày. Then phúc. Then mới. Then mới là chưa có tên. So ết thêm lồng sam phản mà. Mùng nam 15 thêm lồng cáu phản binh. Mùng nam 15 thêm lồng cáu phản binh. Mà ác coi thêm lồng. Mà ác coi thêm lồng. Tâng lồng tâng kên coi thêm hư. Cảm ơn em Nam Hoàng Vinh nhá. So ết mùng nam chiu đưng tha. Cần Thơ xa lắm. 15 năm sư thiu dường chai. Sư lộc kên chai mơ đuối khen. Kên chai mơ đuối khen. Con con kên pek mơ đuối xin. Con con kên pek mơ đuối xin. Kên zin mơ đuối tay. Kên zin mơ đuối tay. Kên say mơ đuối nam. Kên say mơ đuối nam. Chao nam ma nam đay sư tùng sim. Chao nam nam đay sư tùng sim. Mùng nam nam đay nam tùng nhương. Mùng nam nam đay nam tùng nhương. Na súc đay kên hương. Cái vỏ kẹo sao lại vào dưới bàn dưới ghế cơ nhá. Na bàn đay kên biêu. Dưới ghế ngồi kìa. Khảu ốc tản lông bàn. Lấy ra đi. Ở dưới kìa. Cản lông sinh. Con bường cản lông sinh. Khay bác chung dương cản. Khay bác chung dương cản. Khay ba mư tỉ giả. Khay ba mư tỉ giả. Mư tỉ giả thân chim. Mư tỉ giả thân chim. Mư đường cản thân y. Thiệt khổ lắm. Nó sợ khổ nó đã không về. Cốc thay kê lau mình. Cốc thay kê lau mình. Ma lệ tinh lau keo lau ác. Ma lệ tinh, ma lệ tinh. Ma lệ tinh. Lau keo lau ác. Lau keo lau ác. Chao sắc pô hư cần. Chao sắc pô hư cần. Chín nạ ma khu. Chín nạ ma khu. Mùng nam bồ hư cần keng hu ma khước. Mùng nam bồ hư cần keng hu ma khước. Pháp tàng may. Pháp tàng may. Say tàng lộ. Say tàng lộ. Tăng chứng dòm bồ hăn. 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 Tăng sinh tăng say dòm bồ pót. Tăng sinh tăng say dòm bồ pót. Chao nam ăn nâu kin chit. Alo. Chao nam ăn nâu kin chit. Alo. Kin kin. Chữ a. Mùng nam ăn ngắm chóp cáu bầu. Hả? Chao nam thử tăng pha. Cái này đang hết lễ về. Cần hơn này rút thì hơn nào. Tăng pha. Cần rút thì chế sao hơn con. Phải lừa chị ơi. Kin tang pia đông cà phê. Kin tang pia đông cà phê. Pên nia, pên nia ti ma ve. Kin tang pia đi cắp sông.